Etiobonene gosogosikwa katwasoire gonde ya Yesu muya intweno wanjari gwatoretire oyo rangeriwe oyo noyone ogokonya no kwao no buya bwonsi ogokonya no kwao no buya bwonsi Tobense moya o monene botambe. Manana tata nyasaye tochira sori towakera mbia mono chinga kibune chiga gwataire negara tosoaselinga na liao na togosaba omwiko omacheni motoigorere bali batoligerereti nabategereri baito bonsi twababikira samokao mwiko omacheni onyare gotora asobwamo ekero togosoma ring'ana riao twonsi torigo nenderere togonchoreria ase chinkoro chiaito na kogosaba gwaito nsi amabera Kristo omotori oito. Amen. Banchi bamonene mbuya mono mambia engiya naende Yesu anyare gotoigorera chingaki tobotagete korigereria elesoni ya birori babere abo togochi gosangana abo na oyo minto Rosi nabo tore babere igatweka mwanchi Rosi kwani abana ba Yesu Nabakwani naende nabariganiria ase amorokereri mbuya mono na inche ndamarisi nasanya bakwesa gotwanchera gotwara ribageri yatosange ase eleso birori babere nere kare lesoni yaito birori babere abanchi bomonene ingotoeresere nang'aki mbara byaba bakare koruku birori babere ngaki kiechi naende imbuya kibwarenge ese birori yaba babere ekebungo egochikotora serituko riare rokuru ase getabu gia Isaya 40 kebungo kia 5:3 gegoteba obonyansi nigo bokuoma nebisicha boigo korende ring'ana ria Nyasaye oito nigo rirabeo goika kare na kare korende ring'ana ria Nyasaye oito nigo rirabeo goika kare na kare na orirororo goika kare na kare mbuya mono lakini ring'ana erio omaete na amariko ase toribwate egento toratebe mbuya mono ase chingaki chiabono ng'aki twanyorire obosibore ntoribwatete nabo tokonyara korisoma nabo tokorirandigwa ase chikanisa nabo tokorandigwa nonya ase goetera chiredio chiaito etibi gogochigwokia nobwate obosibore bogotegera ring'ana ria ase ng'aki omwarimu naboigo bono rero iga tobwate obosibore ring'ana ria naririre birori aba babere ring'ani eri ria Yesu Kristo naririre birori aba babere birori aba babere okoyia okobwatana sorry okobwatana ogokoro nokoyia okobwatana okogokoro nokoyia elesoni ekare egasingere amang'ana ebwaterera amayia amansu korwa ase okomanuka nakio nenyorire ngotena akomanuka lakini okobwatana ogokoro nokobwatana okoyia nakwama birori aba babere bone elesoni yaito ngotoeresere ng'aki ase chisensari echi chionsi ring'ana ria Nyasaye rianyorire ogwatananwa rianyorire gotaegenwa gotuguterware ntomanyete na riatuguteretware ntomanyete na riasibirwe ase ritari goikerwa yani riabeki mwanya bantu tabasa gokora ki korikera igo bono nkieke ekenene kiare kwa abanto yani negasi kaboka bakagochikorara nogoshughulikera ring'ana eri nari mwanya bantu tabasa korikera na banto babotambe bagosambwa maiso marore na gotandorwa koba ebisamunye abegeni baye basekererigwe gochecherigwa gosibwa nabande konyora goitwa ase eng'encho yokwegena kwabo nonyangati ya yonsi ring'ana ria Nyasaye riatigaire riteneine ebuku ngototebiere na ring'ana ria Nyasaye nomoro mbora otieriri kabere na ng'aki gokonacha ensebe chisemo chionsi igo na ring'ana eri ndibwate chinguru abanchi bomonene naende chinguru echi nabie ababisa ba Nyasaye batatagete mbabwate mbamanyete egento ngere bamanyete na mbabo na ring'ana eri rikorandigwa obuya obo bwa Nyasaye obubwate chinguru kobwa okwegena kwabo oyo oreme yabo namanyete oyo ore saitani oyo oreme yabo amina omwarimu gwake bekire buyaye no mwarimu na oyo oreme yabo oyo okobara omorayi ori bachorire nerekerecha igamanyete na chinguru nchirese ring'ana kiagera ng'ai arwete ngose koru segie yenene etumete nagarute tukurwari ese ring'ana riarenge riro ririnyene rire moyo akoraune ring'ana akorokererigune ring'ana
oyo bakoboka bagamba nere neringana Neringana. igo bono garote nang'aki ing'aneri ndibwate chinguru igo bono ori oro omorai obo oibanchira bara obogima bwabo bwonsi igamanyete nang'aki chinguru ncherase ring'aneri nere kiamorutete korugora arigo chance ngose igatagete igepimete chinguru kana ng'aki nere naisaine bono ori are korwania igoro bakansa iga ng'ona kokorari ng'ona komorwani bono ekanisa yekerokeria kiomosunte nigo yabachandete abageni abegeni sori abo barenge abakristo begenete bibilia korinde nonya nabo igana ria nyasaye nigo riagenderete koraba ime yomosunte twarigereri korwa omotang'ani korwa omochakano elese ningo nagotoeresere nang'aki koraba ime yomosunte nomosunte nobo omotindi ng'aki ase riabasa naende ngoita barenge ring'ana eri pipa kegesunte kiaba egesunte tititi lakini buna bagoita naende riaboka naende rikoboka riaboka ne chinguru kabere gatatu igo bono ng'aki ogochanda oko ekware koreta omong'uso gete oba abegeni ba nyasaye chinguru mpaka goita bamakweria lakini mbabasa gotiga ring'ana ria nyasaye igo ring'ana eri ria nyasaye abutwari kunire namago kaito abaorokigu ba nyasaye ebare korikorera ntokorisoma na koribeka ese bitabu biko beko twarisoma na korikorera tari twarandigwe ekanisa yabona nori yatigara bogosoka siko aeno mwao nori origwe ese kanisa obaki omwao abegenu aba ba Yesu abonchoreri bari abatang'ani ebare kotegera ring'ana eri na korikorera na korimenyera na riri are kubamenta chinguru na riri are kuba omong'uso na none kero bagochigoitwa ntorigereri na nonye nekero William Tindel oyo onchorete ebibilia yegesongo aeterete okogambia okogambigwa ase eng'encho yokwegena kwaye nigo aboretigwe goteba ng'a ning'o omokonyete mono kegima ase okorari ring'ana ria nyasaye yani aigo omogano nora aigo okogoki sana na William Tindel gaboretigwe ring'ana ria nyasaye aye no monchereri bwebuku ngiki ekogera rikoranda mono iga William Tindel gatete ng'aki momanyeti nigo arengereti igoro yokoboria okoboria iswari eria aboretigwe erio akairaneria agateba no omosasiroti wo rogongo rwa Durham omusasiroti onki akorete omusasiroti otatagete ing'ana erigaki pio mwarimu nguse gwasana tari tagete pi yani ere bono nero okorete bikone amakumia akagenda ase William Tindel publishire bitabu ebi abionchoreri gochiege songe ebinge omaete gonchoreri gochiege songo egatagete na ring'ana rikera abantu abange banyare korisoma na korigwa bono gonchoreri okaonchoreti chisongo chibuku chiria onchoreti Durham oyo omosasiroti oyo Durham akabogoria akachibogora chibuku echo chonsi naende akachigora nerigori ria igoro one ekerarana osambire chibuku chiria naende gachigorete nerigori ria igoro omonchereri oyo William Tindel gamo airanete ng'aki chibesa chiria ang'ete chinyinge achichiagerete nkarandi mono na chichiagete ring'ana rikabasa rikanyara koranda mono nobono Tindel akagenderera kugaregia okoiraneri kwaye ng'a engaki eyemo nere omusasiroti oyo agorete ebitabu ebi naende buna twaeresa ase rigori ria igoro ikagera akanyara kobiurugusia chikopi chinyinge igo ring'ana eri nochiorite buna ng'aki gochimotuntore buna kandi yaite turigaitu pi yani okobuga nomonto amakweri bori lakini buna riaitwa naende buna rigoboka eringa buna ekwaenderera kono komento obuoyo ekera rikoboka ase chinguru chia igoro mwarimu naende egento nanyorire korwa abu ing'ana ria nyasaye ndiri gokwa kiagera ntoroche ase Daudi agotenyori ng'aki ng'a nagacheri ring'ana ria ase enkoro yanegereti tinkore ebibe ng'a igo ring'ana ria nyasaye nao toribwate bibilia iga ebwenete torigacha ase chinkoro chiaitu ng'a ng'ogochanda ngocha kong'ana ng'aki nabo togotebiwa ng'a mbachandetwe bagachandwa bagaitwa lakini gento kengegereti ng'a ring'ana ria nyasaye ndirandigwa ndiarandetigwe naende ntwasoma ochimaega tokorora buna babwate eriri barete tobo
ogonjoreria buna bari kurika ebibiria na amagoko kwanyora omonto oyomo iga abwate epiece eyemo gose ne episode ya John kwanyora ondo gose Matayo abwate ng'omonto abwate ebinyesi bia ebibiria lakini mono ring'ana riria arenga ase chingoro chiao ng'ana intu nabo ritagete base chingoro chiaitu egere ndibaise ntokore ebibe ng'ana aende entoitwa ndisira amina nenkoro no abogachi obuya bwering'ana ria Nyasaye birori babere naende negenderete na omwanchu ekebungo kiare gotora ase rituko eri na okomanuka 11 kebungo gia gatatu mpaka ekia gatano kama mwalimu kwanyorera some okomanuka 11 kebungo kia gatatu kegoteba iga inche ning'e ebirori bane babere okobua gwokobana na barabwo nabane ase engaki ya matuko 1000 na amagana abere na 50 babekeire chianga chigunia abwo nabwo emete eri ebere yemeseituni na ebibekerero biria biechitaya bibere biteneine ase obosio bw'omonene bwense na omonto kararirie kobachanda omorero norwa ase emino yabo orie ababisa babo omonto kararirie kobachanda nemogwenerete aitwe isana emo barabwo nigo bare nokobua gosieka igoro erinde embura tetwa amatuko obobani bwabo naende mbare nokobua wokonchora amache aba amanyinga na goaka ense asekera ogoakwa koreng'ana buna baganetie amen naring'ana eri abanchu bomonene naririkari gokwanerwa iga nobobuine chinguru bore imeye ring'ana eri abanchu bomonene na ring'ana eri naririre oborabu naende naririre rikari korokiwa nang'aki ndibwate chinguru chiogokora ki onye gwetera ase ring'ana erio nabo rikoreta noe na omochanda ase oyo okoreta mamincha ne ring'ana eri naho bakobaki omonto bari n'abantu aba batari abegenwa abanto abaretire egesunto esense gwetera ase ring'ana ebi noe mbara nabo bakonyora ogochandeka nang'aki nabo ondo ogochi gokwana mamincha yo ring'ana eri nabo gwetera ring'ana eri rikoba muna omorero naende rinyare komosambera omonyene erabe muna nere chinko ring'ana eri nabo gwetera ase ring'ana nabo noe na embura ekorangeriwu korugoro naende nabo okonyara gotebia embura nang'aki embura etenene munang'o Elija na gwetera ase ring'ana eri na noe na ebisusuro biri biacherete ase oyondo engaki ya Farao ebisusuro biri gwetera Musa ebisuro biri moroche na biachete biri bionsi 10 na gwetera ring'ana ring'ana eri ribwate chinguru na nabo noe nogonchora amanyika gochikoba amache kobaki amanyinga igo bono omoriki ngototebia are ng'aki ase Zakaria na kero kinye omwalimu kora atosomeranga 14 inye 14 Zakaria 4:14 nagoteba iga erio agantebia aba nabwo abakwa amaguta babere abagotenena ase okomokorera omonene bwense engima amen na abo nabwo akwa amaguta babere abagotenena ase ensi engima muna oborai bwe ring'ana eri twarora na riri bogokora ki bobwate okwa amaguta aya nomaete ninki omoika omochenu amaguta esatorwa gwetera obobani na omoika omochenu muna korigwa na koribwatera na korisoma onyare korikorera gwetera chinguru chia omoika omochenu na ngose nane ebibiria ngototebiere ese Saburi mina kianda ekebungo ekemo emia yamo na isano Saburi emia yamo na 19 ekebungo ne emia na isano nang'aki omate gototebia omwalimu egoteba emia na isano egoteba iga ring'ana riao netaya ase amagoro ane na omobaso ase enchera ngoita amen na ring'ana riao netaya ase
asa amagorane naende netaya N'omubaso. n'omubaso ase yani Ase n'oborabu engoita. ase buya naring'ana eri narikere egento muna ekero riretaya ase amagoro ao ase gwatacha gochia oborandi bwao nering'ana eri omenyerete nering'ana eri rikoete chinguru naende omenye goetera eriakire amabuta oywo oro omoika omochenu naende oro gonyara gokora ki okoa oborai obuya naende nere etaya ase enchera muna omaete gotara mwanyabanto bira ring'ana negesunte igo ase gwatacha gochi bira ring'ana negesunte igo ekero obwate rire oborai bwa obogima bwao nari rikonyara gokoroki noe enchera endi okwegena birori aba babere nabo bakobana na gotanga embura tebaisa gotwa koreng'ana buna barabane nabo bagonchora amache abamanyinga na goaka ense na amaakwa ase ring'ana ria Nyasaye erija nigo atebete ng'a mbura terigochia gotwa aria Israeli nase okoiranererigwa kwogosaba kwae mbura techieti gotwa ase egeka k'emiaka 3 nekeng'ese yani na mbura techieti etwe naye Yakobo 5 mwalimu ngora koerigore 12 Yakobo 5 kebungo 12 erio naende agasaba ase Nyasaye embura ekaira na gotwa nyuma y'ababania ba Baali basinyetwe gotenenia egetu egururuga eria egurugura eria na abanchwa lakini ninganjete nang'akiri ring'aneri omaete abanto nkona gotebani bari naende nokong'aina na bakong'aina nang'aki na okobwata nogokoro nkoraki gwakoretwe okobwata nokoyia naku tobwenete komenyera nang'aki abakristo aba munarete kona korigereria okwegena kwaina ase okobwata nogokoro okobwata nogokoro ng'a na amachiko nakwete naende bono buna togochi gosoma oborabu naende ebirori ebi babere igegotoroki nang'aki okobwata nogokoro nokobwata nokoyia bonsi ekemo gegosoana namo nekende oborai tokonyora ase ring'ana ria Nyasaye okobwata nogokoro nokobwata nokonyia bionsi ebi bisoananiriamo naende ekemo gekoeresa ekende gosaba nomwana bono somanga omwalimu Yakobo 5:15 5:15 goteba Elija niga arenga omonto bw'eching'encho echimona intwe agasaba n'omokia ng'a embura tetwa na embura tiyatwa igora ase ense ase engaki y'emiaka 3 na emetienye 5 nomo amen ne Elija mwanyabanto buna antu naye mwanyabanto orio ogosunwa igubororo lakini gwetera ring'ana igo bono ekitokora rituko riarera ng'aki chinguru chire ase birori aba babere gwetera ase ring'ana na barangereti embura na barangereti embura eche naende embura ekoreki embura esire naende embura enyare gocha Musa nere gwetera ase ring'ana ria Nyasaye nigo arentete amakwa y'eching'encho chionsi ase Abamisiri amo na amache gonchoka koba amanyinga ase eng'encho Farao angete kobaigorera abantu ba Nyasaye konyora obosibore bwabo igo bono ring'ana eri igentekemo twarorere ndibwate chi twanyorire korwa bung'a birori aba babere mbachande tuchinga kigete ring'ana rikaba ng'andi ibo lakini rende rero twarenge gokwanera birori aba babere nabo twari gochambwa torenga ng'ani ning'onang'o naende nabo toraire ritera rigang'a mwanya bantu orenge totebe ng'a maybe ne Elija na Musa barenge lakini koreng'ana buna twagosoma ring'ana eri ngotworoki irikare ng'ani ng'o naende twasoma ng'a birori aba babere oyora abachande ng'a nanyora omorero norwa ase emenu yabo birori aba bagoitwa ng'ose omonu obo omorero norwo lakini kare twagosoma Yeremia 5:14 nkie gotoinyoria Yeremia 5:14 ngototebiera amang'ana y'omorero oyo ng'ange entuki okamineti Isano 14 ekara goteba iga asayo aya naro omonene Nyasaye bw'emeganda agoteba ekiagera bakwanire ring'ana eri nama inche ninkore amang'ana ane arime ase omonu owo abe buna omorero abantu aba nababe buna chinko na omorero oria
no basambe Amina. ng'ali ng'aneri erito kare gukwanera ng'ana ende na bali bwate umuriro ng'ama ng'anaye amang'anaye kero kuyakwana igakoba buno umuriro ng'ana ende onchoke obasambe bona kare tugukorera twarara ng'aki ng'a birori aba babere twanyoranga ne Biblia akubwata no gukoro no kubwata no kuyia nonya nkuru muchakana ntwanyora ng'aigo toisikorigereria okomanuka 11 toyesoma yonsi nabo tokorigereria torore ng'a etabia yabo nokororekana kwabo ng'aki kore ng'ambaru obobani omorero norwa ase omonobo osamba abo bakare goteba mamincha ng'a naende mbaonchore nonya no amache aba amanyinga buno mwalimu atebire ng'aigo birori aba babere tari monto orenge ng'a Musa na Elija osenche na Damarisi birori aba babere igo barenge okobwata no gokoro no kubwata no kunya nering'ana ria Nyasaye. Amen. Mbuya mono ebiro byechingaki chiobobani ebiro byechingaki chiobobani ebiro byechingaki chiobobani nagane tosoma okomanuka 12 isano sanemo mwalimu nairero kwaire Biblia yawe yekeusi kwaitiga nyomba buko ninyibwata okomanuka 12 tukare gosoma isano sanemo nande tutambuke ono 12 isano gegoteba omokungu oria akaibora omwana omoisia oyo nere oragambe abanto bebisaku bionsi nenyimbo yekioma korende omwana oye agataborigwa gochia igoro ase Nyasaye na ase ekerugo kiaye kiobonene sanemo omokungu oria agatama gochia ase eroro agwo ase aroseretigwe na Nyasaye erinde arendwe aroro ase engaki y'amatuko eribwayemo na 251 14 kero ngotambuka gocha 14 egoteba muna korende omokungu oria akaegwa chimbaba ibere buna echiensoti enene anyare koiruruka korwa ase eng'iti eria gochia ase eroro ase agochia korendwa ase engaki y'emiaka 3 na ekeng'ese 15 eng'iti eria egasiara amache korwa ase omonwa oye anga buna oroche korwa nyuma y'omokungu oria emoire n'oroche roria bono etokare korigereria ebiro byechingaki chiobobani chingaki chiri obobani obo bwarenge korwewa ngaki kiye yarenge naende ing'aki ing'obi yarengete ngaki chiechi obobani obo korwego borengete twatebi korora abe tokare korigereria abo ng'aki twabaroka birori aba babere twatebi gung'a igo bakare korwa obobani ase emiaka etwanyora eribwayemo 250 twatebi gung'enga kieye naende isogosoma Danieli 225 bionsi nabo bikare gokwanera amang'ana ayamo chingaki echi chiobobani obo bokare korwego twanyorire ng'a amatuko aya tokare gokwanera naende ntwakwanete korumaega na amatuko y'ogochandwa kori abanto ba Nyasaye bachandetwe ng'a naende ring'ana rikabisi korwa ase bari nario ritokare konyora ng'a obobani obo kare korwego ng'a birori aba babere mbachandwe naende mbaitwe paka naende barorokane ng'a ngokuba kare rituko tokoenda rinde nabo tokare kwora kiugu buna bakare goitwa buna bakare gokwa naende chingaki echi chikare gokwanerwa ne chingaki chiri togotabwa chiange chiomosunto omonene chiachagete 538 to 1798 AD chionsi ng'enga kieye nari tokonyora ng'a pop iga arenge omorai buna chingaki chiri chiakare omanyete mbora omonto arenge gosomoka iga osomoka omogambi oyomo buna bono Ruto itarasomoke korwa iga atebe ng'a inche nyigwete ng'a bana Africa ng'a inche naba omogambi achake ase arwana Africa engima aba omorai nabo kare yarenge igo ng'a bono twaikera ase tokonyora ng'aki eri oborai bwarenge lakini ng'aki omogambi orenge ororo agatigera omopapa oyo akaba ng'a nere okogamba akamagosiri ring'ana ritari kororekana Biblia akarusia ase amaboko y'abanto ng'a mbari gosoma ng'a barabwo baocha basomerwa barabwo mbamanya ekabe ng'aki omosunte kiagera abanto
abanto ba Nyasaye mbama etingana lakini kare togweka 1798 twanyora ng'a popu yakabwatwa akairwa agachaga kwera ari France ng'aiga amang'ana y'obugambi obo bokaera ng'a twatebiwa ng'a tinga kiechi chie miaka eribweyemo amagana 250 omo ling'ana lia Nyasaye eliribwate birori babere okubwata n'ogokoro n'okubwata n'okoia twatebiwa ng'a igo barenge buna abantu bari barase ebirero babegete chigunia bari n'obororo obotindi kiagera ing'ana eri ndiri ase amagoko amwanya abantu liabisiru ng'a abantu mbabase konyora ling'ana ng'a ribaga riokonyora ling'ana lia Nyasaye abantu aba nigo bakare koigwa amafundisho getamaduni ng'a bona abantu bakare koigwa getamaduni na kibakare gosoma emiaka eye eribweyemo chimia 250 onsi pi emiaka yonsi ng'a ling'ana lia Nyasaye likaba libisire na twanyorire ng'a no ogonchorire gokare gochera no tokonyora abantu aba bongeresa bakare korukwa aba Waldense twanyorire abantu buna baba John Hus twanyorire buna abantu baba Jerome buna Martin Luther nero manyire mono ng'a lakini Martin Luther igakare komanywa eliatageta omocho koroya atageta koba president ya America eliakare gokwana amang'ana amakong'u naende ari obobani ng'aka omonto omong'amu nabeki mo president Obama agatokera akabororo lakini tomanye ng'a sokoro ya Martin Luther Junior yotokare gokwanera bwa America oyo garenga omonchoreria omonene nero onyorete Biblia ritang'ani akanyora library achaka gosoma agakumi buna ereng'ao nebitabu binde byonsi omonchorera kogari ng'ego chinga kichikare gokwanera chinga kichiobobani na chiechio koro 538 mpaka 1798 abantu ba Nyasaye bachanditwe. Amen. Ing'ana lianyarete kwangwa ling'ana lirianyorete ingaki chinkong lakini Daniel isano 225 mwalimu aye atora busaiwe yari gotana ng'aki naende ling'ana liriakorete ki 225 nekiate ere nakwane amang'ana ale mamincha yoyo ore igoro mono naende narosie abachenu boyo ore igoro mono na kobachanda narengere ligonchora ebiro n'amachiko abachenu mbabekwe ase okoboko kwaye ase ekero ekemo na ebiro bibere na ekeng'ese giekero igo bono nakwo opposition ye yarenge entindi chinga kiechi korate bya abantu ng'aki korate Biblia yao yangokire abusi wasoma ng'amba bekwasa amagokaye ase ekero maete getenenirete omwaka ebiro igero omwaka n'omwaka gokomenta ori omotang'ani twataba yabirire nga etatu nekeng'ese kogochigonchore amatuko ayu kiagera rituko nigo rire omwaka ase Nyasaye igegocha amatuko ari twanyora emiaka ya 1260 bono amen bia mono mwalimu the two birori bari babere aba babere bagoitwa birori aba babere bagoitwa omwanchu omotegereri naende ingakingo ikere birori abaito yani nariring'ana ligoitwa ligokwa naring'ana ligokwa maete igo bono eriakorete ki eliaetu esiegi onye nogosambuka ritwaroche bagosamba chibuku ebiasambe igo bono ogoitwe ase obweng'e ng'aki egesunte tititi onde tayori korikuna ndiarenga ororo pi bono baikire ase bakorire ki baroche buna babuire anga oku nokorora buna bakorire ki babuire korisiria okomanuka ng'ono korigiora omwalimu 11 kebungo nsaba mpaka kianda 17 mpaka kianda egoteba iga ekero bakorire korwa oborori bwabo eng'iti eria ekorwa ase eora yabakure nekore esegi nabarabwo ero nebabue ebaite bakwe na ebitonde ebio nabibere ase enchera y'omochi oria omonene ase omonene obo abambetwe ase okobayena omochi oyo erieta riaye nigo okorokwa Sodomu na Misiri na Misiri kianda n'abantu bakera egesaku na eamate na omonwa na nabe chinsi chionsi
nabarigererie ebitonde ebiase engaki ya matuka atato na ekeng'ese na tibako bitiga bitindekwe. Amen. Yani ekwanire ng'encho y'omwana na ing'ana ngaki geteiga igakora ki igakutiga torore ngo chingaki omwalimu omoriki buna akoeresa no goikera omwaka AD 538 oboruoti bw'ekerumi konyora bwagure Justinian oyu orenge omoruoti orumi nigo abwatogete obogambi bwonsi obu bwarenge obw'abantu babotambe abarai ba siasa amo n'obogambi bw'ekanisa nakobotiga ase amaboko y'omorai orenge korokwa Pope Vigilis chingaki chintambe chioborai bw'ekanisa eye y'omosunte nigo bwachagete nigo bwagendererete goika omwaka AD 1798 omoteneneri bw'abarwani b'ense ya France ase erieta Bethia ase okonyora ogochikwa korwa ase Napoleon nigo achiete eyemo ase eyemo goika agasoa ari Rumi atari gotangwa na montonde bwensi chitariki 10 omotienyi o kabere 1798 eri omwarimu akwanera omorai orenge korokwa Pope Pius ogatano kamo nigo abwatetwe na koiranigwa goika ense ya France ase akwereto yani nang'aki nana eri kero igesunte kenene giachete nyasaye tatorwa igo bono nigo baretete igesunte kenene naende chingaki chiria abanchu abategereri ering'ana rikarekana ebari kero bakoera nang'aki eriakwete lakini ndiatindekwa omwarimu eresango ng'aki riakwete naende ndiatindekwa lingana eri ekarori omonto otatindekiri omonto oyu igatakwete bono iga batagete bona komorigeria buna esanamu bana komos naende ng'akire ndatagunda bono egento tokare ndirikogunda amina bono egento tokare koinyoriwa iga ling'ana eri togotebiwa ng'a ntwasoma abwo okomanuka twanyora ng'a oyo ogocha omogambi oyo okare korwa ase eora yaba akure ekare korwa kung'ana ero heads ng'a gakare korwa the bottomless pit igakare korwa ororo nechinguru chiomobango bwogoita birori aba babere naende twise gosoma nkonyara tore ng'a omonto naro ase okomanuka abwo ase nare togosoma osibetwe akarutwa ase eora yaba akure oyo ning'o saitani twatebiwa bono ng'a saitani oyo nere okare gocha ogotumia mwanya bantu okare gotumia omorai oyo France korwa emiaka yeri bweyemo 52 na 53 na kianda twatebiwa ng'a abafaransi aba nari baretete ogonchoreri bakama goika ase bagateba ng'a omonto oyo kare korwa omorai bw'egedini nonya tabwate dini kiagera garenge gosomia abantu chidesturi chiense ebinto bitabwati nyasaye agateba ng'a bono rero nogosasima nyasaye oko tikoiyo twanyori ng'a ense engaki eyo nari ring'ana bono riasire tigupi ng'a nonye engaki ya Pope ring'ana ndirora lakini riurire chinguru riurire abantu barisoma ribisire lakini ndiro lakini bono twanyori ng'a abafaransi aba barabwo igo bakanete pi ing'ana naritoroche nonya na omorai oyo odura mutwatebigo akari gosamba chibibilia yari togoteba ng'a abarai abono bakarorekana ng'a abakwa birori aba babere kiagera ring'ana bono riabeire omosunte misi nonya nogosoma tikoiyo twatebigu ng'a egaikenga kibagoteba ng'a ribaga riogosoma ring'ana kira omonto abwenete korengereri buna atagete korengereria ng'a nonye na ase chiekaru echi chiarenge gosasimeri nyasaye ng'a egento kero ororo na amang'ana ya okorengereri gwoka gento monto gosasimu taiyo mpaka bakareta omoyega bwokorengereria omoyega bwebirengereri ng'a igo ng'a nyasaye takoretiki taiyo aiga bakamanya konyora bakareta bako enyasaye yarenge koru enyasaye yokorengereria bakayebeka abu bakayebeka ase chiekaru ng'egere abe ng'a nero ogosasimu engaki eye ebibilia egasambwa chigasambwa ebibilia eye chikaba ng'a chiatsira ring'ana ria nyasaye rigasira lakini togotebigu ng'a
ntwasoma ase okomanoka 11 isana isato twateba tokari kuinyurigwa ari ase ase omotori oito abambetu lakini twatebigunga ng'ana chibibire chiasambetu bakarete nyasaye bagachaka gusasima lakini omwaka 1798 twararire ng'a witnesses yaba ngoboka bakari ntosome gochibusio ngoboka bakari lakini aiga twatagete korora ng'a ngoitu kioko na nengi gekogera emebere yabo etakari gotindekwa twatebiguna na emiaka twatebiguna ntweka koyekwanera na lakini twatebigunga from 1789 paka 1793 amang'ana aya ogoituoko nogosasima gotaiyo ng'a nyasaye tari exist emiaka inero yairi twatebigunga na emiaka 3 n'enusu naende nabo yarengege emiaka litero 3 n'enusu from 1789 paka 1793. Amen. Yontoroje nama ringana goetera birori ababere ya okobwata ogokoro nokoyia byonsi ngosoana na bire nang'aki obobani obomboro bokaba goetera ase Yohana naende bororo goetera ase Daniel igo byonsi ebi negento ekemo monto tabasa goteba buna ng'enchende yonsi ogonchororia okogwachire kwering'ana monto tobe maiso tosome ring'ana tinyara gotoba oborai obuya saitani nikakorete esegi enene amo nering'ana gosama riko lakini tabuete getoendete korora ng'aki ase ogonchorori gwonsi pi chingaki echi chionsi pi enchiri nekene kia omonene nigo giatigarete kobororo birori aba babere bakobokigwa mwalimu nagani toirorere okomanoko 11 ngoigorete ase ngwasiegete komanuka soma ngo mwalimu yare goteba korende nyuma ya amatuko 3 nekeng'ese omoika bwa obogima korwa ase nyasaye ukabasoa abambirori bari babere twagoteba bagatenena n'amagoro abo n'obwoba bugasoa abantu baria babaroche korende nyuma ya amatuko 3 nekeng'ese twatebigunga ogochanduko ogosamba okukwering'ana ria nyasaye kwairete emiaka 3 n'enusu paka ntwarara ase tokare gotebigunga paka noene richiko rikarubu 1793 paka 1797 ng'a aiga gosasima tikoyo twanyore buna chinyasaye chikare kobekwo bono twatebigunga ng'a korende omaeri bwa emiaka 3 n'enusu ng'a twanyore ng'omoiko nyasaye ogasoa birori aba babere bakaboka n'amagoro abo bagatenena bagachaka naende oborandi nekenge ntoki kiabete kare togosoma ebitabu by'obobani tokare gotebigu nonya history omanyete ntwasomete Napoleon lakini tutoro chinga n'obobani togosoma bono tokare naende gento nanya tiganda comment to just outside the lesson origereri nanya ne chisukuru okonyore subject kichiri bono chire compulsory esabu science na chechu chemistry physics biology ebi byonsi mbiri bigonchorana egasi ya nyasaye yake yobotonge lakini ento bona history omaite n'obobani obobani bore history lakini bona egento ngerege kuna gukuneko option lakini tokare gotabunga kare tosoma history yeye ngotabigu tori buna Napoleon Bonaparte buna atumete omo general ye akagenda akabwate popo yakamategwate nyari akaira France agasibororo agakwerororo ng'ana ria nyasaye likanyora obosibore nari tokare gotabunga omoiko nyasaye ogasoa birori bari babere bagacha moyo bagatenena bagachaka oborandi ng'ana onye saitani okari gotema ng'a ring'ana eri ndibasi kororekana ande lakini ring'ana eri goikarira andigwe nande ring'ana eri neba buna nchira kiri kare goitu ring'ana eri igori gotenena kiagara ring'ana eri ngentoki igori uteire omoiko nyasaye kare togosoma Timotheo ya 2:15 nabo togotebigu ng'a ring'ana eri riutire n'omoika ebibilia togosoma igerikire goetera ogouteru n'omoiko nyasaye ng'a ring'ana eri notaka korita ndigokwa igorira kwekera omoiko nyasaye okwete omoiko nyasaye ona gokwa tori gokwa ng'eko nonya riare gosambwa omoiko nyasaye ore moyo naende ogocha ori boki naende riaba moyo riachaka korandigwa nigo ng'a twarorire ng'a birori aba babere
bagaitwa emiaka 3.5 ring'ana rikwete ritari korandigwa ande onsi pi naende okwana buna ogokwana nario okobutorwa omotu Amen. lakini twatebi igung'a after emiaka eri 3.5 buna popo yairwa asibwa ring'ana eri rigacha moyo rigachaka korandigwa obosi bore bogatoka mpaka naye rintu tugacha gochaka tuigwete ring'ana eri ababisa amo nabegeni bonsi bakaondoka Bakaondoka. omaete baondogete Bagaichana. bagaichana ng'aki riacha moyo nigo bone esegi nekoreru nechecherigu birori aba babere ng'enchende ki gokunka oyo erakwe moika omochenu muna omwarimu atoeresire otakwe igo nonya ring'ana erindi borora amatuko onsi ring'ana ria nyasaye nabo rirasaganwe gose rimigwe korende tirikonyara gosirigwa ekene gekobua na goetera chingaki chiechi chionsi pi kerecha na gokora gwonsi kwabirecha oiga esense yarwanetie obokene bwa nyasaye lakini ase bionsi ekene gegakora ki ekanyara konyora obobui enchiri eye nigo eragenderere korandigwa gochie ase kare egesaku neamate na omonwa n'abantu bonsi aba oika banyore ekene muna kebarire ase egetabu kia okomanuka 14 keritoenderete komanya 14 ekebungo gia 5 kama 14 kebungo gia 5 arimo goteba erio ngarora omomalaika onde okoiruruka igoro gati oyo niga arenge nenjiri ya kare na kare okorareria abo bamanyete ase ense asekera egesaku na eamate na omonwa n'abantu amen na enchiri ya kare na kare enchiri eri yatenenire yaeteire naende yabuire onsi nabone eye nero yaretire yanyorire obobui ring'ana eri no goetera enchiri yabo malaika nabeko toteina ng'aki ring'ana eri nditeneine naende ekene aririre amenye bogima goika kare na kare abanchu bomonene omoriki ngototeiane na ng'aki esegi eyene egati ya kristo na saitani nigo eraikere omoeri ase kristo arabweke gima chinguru chia makweri na chinguru chia makweri ka nchikoreki nchikorwe na kristo onyorire obobui oboruoti bwa nyasaye nigo borabwe ebibe nebibe mbisirigwe kare na kare korwa ase ense egetabu eke giokomanuka 11 nigo kegocha kigo gegochakera nogotemwa gwa saitani gwetera ase amonchoreri y'abantu ba Faransa gosiria okwegena kwa bakristo na gosiria okwegena kwa nyasaye okomwegena nyasaye korende ogosoma okwo nigo gogo korera obobui boboruoti bwa nyasaye ase bokobua chinguru chiobobe na obobe mbobu obobe na makweri bionsi koreki binyare kobu igo naende bionsi ebi bikobu muna ekiagera nyasaye na baroberereti nemiroberi ya nyasaye ne ya mirere igo bona abakristo abancho ekene kenyare konyora kianyorereki okobua ekene gekobua mwalimu kera togosoma okomanuka 11 tiga tusome ebungu nebike 15 mpaka 15 omomalaika ogatano na kabere akabugia egeturi kiaye egetureri akabugia egetureri kiaye elio amariogie amanene akaigugo igoro agoteba oboruti bwense bwabeire oboruoti bw'omonene oito na obwa kristo oye ere nagambe goikera kare na kare mpaka 18 na abagaka baria 24 abaikaransete ase obosi bwa nyasaye ase ebirogo byabo byobonene bagatugama bagasasima nyasaye bagoteba aye omonene nyasaye omobui oyo reo na oyo kwarengeo twagwakeire ng'ambu ya mono ekiagera kwabogoirie okobua kwao konene na gwachakire kogamba 18 oteba abantu bebisaku bakabea korende bono endamwamu yao yachire nengaki yokogambia abakure nengaki yokoa abasomba bao
ababania na abachenu na abo bairogete erieta riao abake na abanene eng'eri yabo na gosiria abo bagosaria ense. Aiga twarorire ng'a twaikire bona ase okogambigwa twarorire ng'a aba bonsi bare gokora amabe bonsi pi ngoika bare abagokora amanya na ababe bonsi ngoika bare mpaka ase bagocha ase obosi bwa Nyasaye. Twarorire ng'a abagaka roro bakare gokora egasi ya ogosasima obotuko na mogaso naende twarorire ng'a ki bagosasima bagoteba obonene nobwa Nyasaye oito ange ntoki kiabeire aiga ng'a obomaene bwakorire ki bwatwarire obobui obobe bori bwaretete nori oruete ase eora ya makweri bwabuirwe oyo oruete eora ya makweri nsaitani obwirwe twarorire ng'a okogambigwa gwachire ng'a abanto bagambigwa bari barenga ase obomaene bakorete amaya ngoego bakare ngoego bakare eng'eria naba bande nabaro ngoego bare eng'eri yabo yogosira gwa kare na kare naende gento omoriki akare otunyori ngeri ng'aki kira chinkuru chionsi pi chiri chibwate omosingi ase ring'ana ria Nyasaye gose ase rigena ring'ana ere the rock of God's immutable word ring'ana ria Nyasaye ng'a barabu mbakonyegeri aba nabo babwate obogima bwa kare na kare naye toise gosoma 19 ase eki twasoma ntogochi gosoma tiga tokore Yohana gakare korora igore ekoigoka naende kare igoro ekanisa etembo ya Nyasaye nere igoro eye musate tunga ntaitorosi sanctuary aiga ase eroro eyokorosi igero mufano bweriere igoro ng'a bono Yohana ngorora akare ekaru erie igoro ekare koigoka ekare koigoka ngento kiaro choro tosomera abali abategereri baibwe verse 19 okomanuka yu 19 atayona eri ekaru ya Nyasaye ere igoro ikaigorwa na esanduku yokobwatana kwaye ikarorekana ase ekalu ya yeime aroro bikaba okomesa na okogukura ne chinkoba no motengecho bwense ne mbura ya magena enyinge mono egatwa interest yane yari ngeng'aki ng'ekere karwerie igoretu ngento kikiarorekane tororo ng'esanduku esanduku engento kibwate amachiko igoko bwata no gokorongo kwete nkoro amachika Nyasaye nakwete aro nyamachika ya Nyasaye kara ase karu igoro igonga kiakwete tagukwa igagotene na mirere bono wale igente kana tokari koinyuri gugaiga nga amachika ya Nyasaye igotoraga ambigu bunanga kitwa bwatire amachika ya Nyasaye toraga ambigu nga kitwa kora korengana na amachika ya na ari standard iga abantu baminto barimo matanga amachiko nakwete manya bono iga nga machika atakwete no ari igoro Yohana na yaroche bune sanduku erieko bune tembe ko igoruga egento ebinto bire kari ya Nyasaye ya igoro nebinge nebinge buna biri byarenga ase ekari yense bono ng'ekere kare ko igoro egente kenene tokare ko inyuri gwaiga ne sanduku ibwata amachiko onsipi eyemo paka 10 tali aya onchoranire buna Nyasaye manyene aganeti ngororekana akare ng'ana enda aiga kiroyomo goika amanyang'ang'a kiakomenya kiagera okogambigwa nkoro twatebigwa eng'eri nero ase bari bamwegenete obogima bwa kare na kare ase bari bategeneti bakare gokora amachaya nering'ana ria Nyasaye ogoku bwa kare na kare. Amen. Mbia mono bancho abategereri na igoro no amachiko otokomenya naro naende mumenya nagamenyete kare na kare igo kubwata no gokoro no kukore moyo amatukonsi mone nabakwe tatomia mbia mono gakieseri ng'ana ria kwanyare gotoa maiso marore tunyare gwechoka tochokane nering'ana naende turigia mariko buno gototebi obuya bwa utiga butoisane tomente chinguru tatomia moiko mocheno nyare gotura seseni abategereri segeto seseni muna intubuna tokoenderera kuna kurigereri ring'aneri obuya bwa bunyare gotoisana twamabera ntuna abamochu obuya bwa bunyare ko bamuna intu chinga kichionsi akugusaba gwitu gwetirire Yesu Kristo muturi itu. Amen.